Khulumkha jotono. 15 tarik March 2026 horni 11:30 ta tamani jorao chini Tiprajwk khoroksa Agartala o romjakha. Investigation ni pore chwng saimankha bo khoroksa sex worker. Aswk khe chini Tiprasa dophani bagwi lachima swngsa. Chwng uansugo Agartala o samung khaina hinwi chini je Tiprasa thangnairok iPhone twi tongo, dress kaham kaham chumui tongo. Chwng uansugo samung kaham khe khai tongbai hinwi. Haiphano chwng jephru omo hai nukla hwnkhe chini bwkhao lachimung phaio, chini bwkhao dukho nango. Madam, তারা অবৈধ ব্যবসা দাঁড়ান না, কথা কউক না, তাইনে কথা কউক। আপনে কথা কউক না। কার সঙ্গে আইছো তুমি? এখানে তো কথা আছে, তোমারে কাজ দিমু, তোমার কাছে কি টাকা থাকবে না, চলো আমরা। কাজ দিমু কইছে, তুমি কার সঙ্গে আইছো এখানে? সাহেনা। একলা আইছো? দুইজন। আরেকজন কই? হ্যাঁ, এখানে দাঁড়াইছে, আমারে কইছে, "তুমি আগে যাও।" ওই গাড়ির পেছনে দাঁড়াইছে, তো আমি আগে যাই। আপনারা কই, ওই লোকটা? হ্যাঁ, এখানে দাঁড়াইছে, আমি ওইখানে দাঁড়ায় রয়েছি। তারপরে বলে, আমি হেরে দেখার জন্য আইছি। না, না, সমাজটা কিন্তু আমরার কিন্তু বাড়িঘর আছে, ঠিক আছে না? তাহলে এই কাজ, যেই কাজ কিন্তু আপনারা করন দরকার, তো আমরা এই জায়গাতে কি এর লেগে আইয়া দাঁড়াই রইছি? আমরা এই জায়গাতে সমাজটা যাতে, আমরা যাতে একটু হইলো, পুরাটা তো আমরা, স্যার, পরশুদিন মানে কিভাবে হইছে, মানে গুলবাজার ওই জায়গাটাতে ওই এই স্যারও গেছলো, আমি পরে ভিডিও দেখছি, আমারে ইনফর্ম করছিল, আমি আইতে পারছি না। মানে একদম সমাজ স্যার পুরা খারাপ, পুরা খারাপ। আমরা যতটুকু পারতাছি নিজের থেকে এতটুকু করতেছি। ইনফর্ম করতেছে তারা, আমরা ওই থানা থেকে। ম্যাডাম, আপনে একটু ফোনটা লইয়া তাইর, এটা আমি আপনারে কইতাম না, আপনে আমার মা তুল্য। তাইর ফোনটার ভিতরে একটু দেখেন, এটি কিতা? একটু দেখেন শুধু খুলে, এটা আমি, আপনে আমার মা তুল্য, এটা আমি কইতাম না। ফোনের ভিতরে কি সমস্ত জিনিস, কদ্দুরা মায়া দেখছেন নি আপনে? তাইর 20 বছর হইতো না। আরে, তোমারে যদি আইনা থাকে, তোমার তো আর এমনি আনতো না, তোমার লগে তো ফোনে কন্টাক্ট হইছে। নাম্বার আছে না? তুমি কন্টাক্ট, তুমি তারারে কও, স্যার তারারে কও। তুমি মনে করো, আমার কথা শুনো, আমি তোমারে যতটুকু কই, তুমি মনে করো, এখন স্যার তারারে যদি, আমার কথাটা শুনে লও। তুমি যদি স্যার তারার লগে কনসিডার করো, তোমার সাজাটা একটু কম হইব। তুমি পুরাটা গ্যাংটারে ধরাও। তোমার সাজাটা একটু কম হইব। আমরা কোন লাগতো না, তারা ওই সাজাটা কম করবো, তুমি পুরাটা গ্যাং ধরাও। প্রথমবার আইছো তো তুমি? তারা কই থাকে আমার এভিডেন্স দাও, আমরা এনে স্কোয়াড লই আমি যাবো থানার ওসি লই। তুমি যাইতে লাগবো। প্রথমবার আইছে, আর কতবার আইছে জানি? যতবার আইউক না। কত একবার বলে আইছে বলে তাই অখন দেখছেন নি? তোমরা গাড়ি দেখিয়া আমার কই। হ্যাঁ, আমরার গাড়ি দেখিয়া দৌড় দিছো, তাহলে নিশ্চয়ই জানোস আমরা এনো আইছি তোরারে ধরতাম। তোমার কাস্টমার সব জানে, লোক জানে যে আমরা আমু এনো। সব দেখতে লাইছে খবরে। আপনি একটু ইনফর্ম করেন যে থানা এরিয়াত আছে, এই তারা স্কোয়াড দিত আমরারে। আমরা যামু, আমরা যামু, আমরা তাই Joto Tiprasa rok tabukni jorao jotono chirikhoklai tongo. Chini Tiprasani rights, chini Tiprasani identity, chini Tiprasani language, chini Tiprasani land rights no bahai khe safeguard khainai, bahai khe protect khainai. O bono twiwi belai khe jotono saktharwi chiriklai tongo. O jorao se chini baksa Tiprajwk rok hinkhe twma khai sex worker khai tongo Agartala o, sex worker. Amswk khe chini situation hamya, aswk khe lachima swngsa. Sex worker, khoroksa bwrwi phalnai, bobo swbano Agartala bo. Omo hai samung sitra tangnai chini Tiprajwk rok khoroksa kwnwini bagwino chini Tiprajwk je wngya borokno se mwkhang silsajago. Omo hai samung sitra kwnwi kwtham khainai borokni bagwino chini Tiprasa, chini Tiprajwk bwrwi rokno mokol hamya bai buini dopha bai naijago. Chwng jodi chini Tiprasa rok jodi chwng omo hai samung sitra tangmano chwng stop khai maya khe chini Tiprasa dopha teibo hamya lamao thangnai, teibo kwlwgwi thangnai. Tamni hinkhe khoroksa kwnwi no jodi nukla hinkhe bui teibo swrwngnai, teibo hamya phainai. Chini borokno, chini Tiprasano nukkhe, mwkhang nukkhe bui uansuknai, o borok le hai easy khe borokno mano, tei alka dopharok, borok le sex worker si hinwi uansuknai. Chwng omono protect ma khainai. Chwng jodi omono protect khaiya hinkhe chini dopha teibo kwlwknai. Chwng omono protect khaimani hinkhe Chini Agartala hai kaisa town kotor, Udaipur hai, Dharmanagar hai, o jaga hai rogo chini Tiprasa kaisa strong committee hai khe organization nango. Omta hai no protect khaimani bagwi, omta hai no stop khaimani bagwi. Haya hinkhe chini Tiprasa teibo kwlwknai. Chwng sibo chini Tiprasa rok chwng gorib, chwng bikra, chini o jaga kunu phano kwrwi. Hai phano aswk lama hamya, aswk sitra o bo chwng sokya kho. Chini joto Tiprasa dophano yakswi bul sulnai jat. Aswk hamya samungo. Chwng sibo chini o jaga no rang kwrwi, puisa kwrwi, chini o samung kwrwi. Chwng bono ma wansoknai bahai khe chwng solution kari manai. Chwng bahai khe teibo chini Tiprasa ni bagwi job kari manai. Chwng bono se chini thought process o chwng teibo solve ma khainai. We need more entrepreneurs. Chwng bahai khe tei business khai manai, chwng bono ma naituknai. But chwng omtai samung sitra no jodi stop khai maya khe, chwng paithago chini Tiprasa dopha teibo kwlwgwi chwng komolwi thangnai. Nirok twma wansuk comment o khai sadi. Jotono hambai.